ngasi nungairaba nungsidaba kumai Idul Fitr kumai asina lakpada mapu alana pamjaramba amaga mateng pangnaba nungsi sanana hingminaba nungai yaifaba maikeida chatpangamba pangal pinabiba oirasano saireng amakak khudok thobjake saireng asigi mamingna phangloi paisana leiba mibu nungsiba tammu mina nangbu nungsirakani phangloi paisana leiba leplarni nangidamak nangi awaba pungphamda nungsina hingminaba miyoibagi khudolni areiba saminaba awaba tengbangnaba miyoina poklaga sagi thamoi cheliba migi mami kotlaga nangi yaifani khalliba nangdi karam hingani miyoibagi marakta soidana chatkhini nongmadi kanadasu taklamloi nungsidara miyoibe khoigi mapokse